Mayap a bengi pu kekongan. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Sardas at Luz Medina, Trina Yazon, Rich Mark Paul Pierce Albano. Para king ligtas nang pamaglakbe dari Mark Philip, Maria, Cecily at Markel Nicole Salamat. Para king espesyal a intensyones dari Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, familia nang William Russell Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at Jun Pamintuan, Lori Silapro, Ruby Garcia Pamintuan, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, familia nang Mark Yazon, Mario Pasion, Jerwin at Mirna Uliege. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Alfredo Arce Sr., Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kembao, Nilo Udan, Luther Lopez, Pampilo Bergamos, Michael Fernando, Lilia Halare, Estrella Mercado, Sunny de la Cruz, Janelle Reyes, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king familia nang Annie Razon at pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kekatamung kapatad meangu na bie, Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Regina Caballa, Ricardo at Elena Caballa, Alice Franco, Fe Rosalinda Cailao, Estrelita Turla, Alan Fulgencio Albano, Liwliwa Albano, Ener, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulali ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la papaburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Ing sasabian ning Ginung Dios kanakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang pekakalasag da, ing babie tagumpe karing taung tapat keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang dinatang ban panintunan at iligtas mu la ring mebating. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang babie tetagan a lub arapan ning pamanalipit at kamatayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pasulungan mu ing kekaming kasabikan dapat king kekang kaburian at saupan mu kaming makakilala king magligtas nang upaya ning kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Makabeo. Ating metung a lalaking mikidad na a binarang gagalangan antimong talaturu ning batas. Eleazar ing lagyu na. Pipilitan deng ibuklat ne ing asbuk na, ba nang mangan babi. Dapot uling pinili na pa ing mate yang makidangalan kesa king makidungis, inapsa na at kusang lub yang pepabarug, antimong ing sukat dang daptan ding makitetagan. Tanggian da ing mangan king babawal na ning batas, agyang nu anting lugud da king bie ra. Alang-alang mu naman king malambat da nang pamikaluguran, pekisabian deng lim ding opisyal a mamahala kaniting ain sakripisyu king magdala yang karni ketang e makabawal kanan. Sinabi ra keya, ing ipakit na namu ing kunwari babi ing kanan na, at atakasan na ning kamatayan. Dapot i Eleazar ginawa yang maragul a pasya a karapat-dapat, ketang putinan na ning buak na at ketuan ning bie na. King kabilugan ning bie na, mebie ya king ganap a kapamintuan karing banal nang batas ning Dios. Inya nganang mekibat, "Paten yu na ku keti at ngeni na. E karapat-dapat kening idad ku ing makanyan a pamaglinlang." Dakal la karing kayanakan ning misip king lingad ku ing kasalpantayanan ku, kaybat ngeni 90 banua na ku tua. Nung magkunwari kung kanan ku ining karni, ba ku mung kumababie, magdala iting kamarinayan kanaku, at maging kasangkapan ku king pangalili da ring kayanakan. Malyari king panaun ngeni, apaniligan ku ing parusa ning tau, dapot mabie ku man o mete, e ku makatakas king gamat ning mayupayang Dios. Inya nung masikan ku mu lub tanggapan ing kamatayan ngeni, apakilala ku ing apangaintuliran ku ing makaba kung bie. Lakwanan ku lang mayap a alimbawa ring kayanakan, ban aturu ku la king matua at marangal a pamananggap king kamatayan alang-alang karing gagalangan tamu at banal a batas. Kaybat na lang sinabi reting bage, dela ra ne ban parusan. Deta king ditak a milabas a penandit, pepakit kayapan keya. Ngeni meging kasalang na la, uling para karela, migsalita yang anting metung a taung e ustu pamaisip. Inyang malapit neng mate ing barug a tinggap na, mengisnawa yang malalam i Eleazar at ngana, "Atyu king Dios ing sablang banal a beluan, Balu ku ning malyari kung apanaligan iting makatakut a kasakitan at kamatayan. Dapot balu na naman, king masaya ku lang pibata reting bage uli ning gagalangan ke. Mete ya i Eleazar, dapot ing tetagan arap ning kamatayan, e me kalingwan, anting mayap a alimbawa, e mu kareng kayanakan, nune king mabilug a bansa mu naman. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, ing Ginu itaguyud na ku. Ing Ginu itaguyud na ku. O Ginu, karakal da ring kakung kasalang, e la ditak ding kakung bisang lumaban. Kanaku karelang sasabian, ing Dios e ne saupan. Ing Ginu itaguyud na ku. Dapot ika, o Ginu, ing pekakalasag ku, ing babie tagumpe kaku, babalik mu kaku ing sikan nang lub. King Ginu maus kung masikan, at ya naman king bunduk a banal, kanaku munye yang kapakibatan. Ing Ginu itaguyud na ku. Malyari na ku ngening magkera ban matudtud, at kaybat migising ku. Uling ing Ginu yang magbante kaku, laksa-laksa mung libbu ing kasalang a kakung makapadurut, e ku la rin pitakutan. Mekeni Ginu, iligtas mu ku, o Dios ku. Ing Ginu itaguyud na ku. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Itamu ngan pu, ampanganan yang kapasalamatan ning Dios a Ibpa, kapamilatan ning Ginung Jesus, at ing amanu ning Dios, labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Tinaglus ya at linabas i Jesus karin king Jerico. Ating metung a mabandi karin a pamuntuk da ring talapanyingil buis, ing lagyu na Zaqueo. Pilit nang buring akit nung ninu i Jesus. Dapot pandak ya i Zaqueo at e ne agyung batyawan uli na ning keraklan da ring tau. Inya, migpauna yang milai at minukyat ya king metung a dutung a sikomoro, ba neng akit dumalan i Jesus karin. Pangaras nang Jesus king lugal a ita, tinalanga ya at sinabi na keya, "Zaqueo, kuldas kang malagwa, uling kailangan kung salangi ngeni king bale mu." Memalagwa yang kinuldas at matula neng tinggap i Jesus. Mibubulungan la ring sablang menakit king mepalyari, ngara, "Makipagbisita ya king metung a palpikasala." Tinalakad ya i Zaqueo at sinabi na king Ginu, "Ing kapitna king pibandian ku, Ginu, ipamie ku karing pakakalulu. At nung sakaling atin kung pirait ninuman, isubli kung makatapat a ukdu keya." Nganang Jesus kaya, "Ing kaligtasan dinatang ngeni king pibale-baleng iti, ing taung ini lahi ne namang Abraham, uling dinatang ing Anak ning Tau ban panintunan na la at iligtas ding mepating." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Ngana pu ning Ginu kang Zaqueo king kekatamung pamamasa kaniting kayaldawan, nganang Jesus kang Zaqueo, "Zaqueo, Tipa ka, mamalagwa ka, ngeni mu rin, makipagbisita ku king bale mu, ngana. Zaqueo, malagwa, tipa ka, bilisan mu, ngeni mu rin, makipangan ku, salangi ku king bale mu, ngana ning Ginu kang Zaqueo. Ing sangkan, bakit? Bakit? Ot agad neng pepatipan ning Ginu i Zaqueo? Mumunang dili pu, e ne pu kasi agyung akit, ne pu, i Zaqueo ing Ginung Jesus. E ne agyung akit niting malating tau ing maragul a Apung Ginu. Inya ing gewa na, ngana pu ning pamamasa tamu, malino ya, ginawa yang paralan, migdisposisyun ya. Memaralan ya i Zaqueo, minukyat ya king metung a tanaman a sikomoro, ban kanita akit neng dumalan karin ing Ginu. At mepalyari, merapat iti pin. By the way, i Zaqueo pu, e ne mu buring akit ing Ginu. Ulitan ke. I Zaqueo, e ne mu buring akit i Jesus. Nune i Zaqueo, buri ne mu namang akilala ing Ginu. E mu itang akit ne, abatsawan ne, linabas ya, yari na, ali. Ing buri nang Zaqueo, inya pin pu, ay bugna na mung akit ne, mipalapit ya king Ginu, nanu? Ing akilala ne. Abalu na nung ninu i Jesus. Apansinan yu pu king pamamasa tamu, atne pu king kapersonal. Atne pu king kapersonal deting amanu na ning Ginu kaniting malating tau. Kasi i Jesus mismu, iyang migpresente. Ale? Tipa ka, mamalagwa ka, ngeni mu rin, salangi ku king bale mu, makipangan ku keka, ngana. Buri nang sabian, i Jesus luluban na ne pangatau iting malating tau. Buri nang Jesus, ya mismu akilala ne mu rin. Iting tau, do kilala na ne. Bakit? Uling atin ya pung ikit o akakit a kayapan kaniting malating tau ing maragul a Apung Ginu. Jesus sees the goodness, the pureness of heart from Zacchaeus. Inya pin pu, in return, bandang tauli, mibayu ya iting malating tau. Ing dating malati, ya na ing meragul ngeni. Kanita pu i Zaqueo, kikilalanan de pu ring tau anting talapanyingil buis, mangikil ya, ne pu, korap ya. Pero manibat inyang akilala ne ing Ginu, mibayu ya. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni tungkul ya pu karing taung mababating, mewala, melili o malilili. Balu taya ing kuwentu nang Zaqueo, pandak ya, malati ya, pamuntuk de ring talapanyingil buis, ngana pin ning ebanghelyu, karin king Jericho, king Jericho. Balu yu pu ba ing kabaldugan na ning lagyu nang Zaqueo? Ing kabaldugan na ning lagyu na, kabaligtaran ne ning pangatau na, ning dapat na. Bakit? Because the name Zacchaeus, Zacchaeus means pure, puru, solid. Pero ing kutang, ing pangatau na ba, puru ya, mayap ya? Ali yata. Palpikasala ya, agpang king kekatamung pamamasa. Ing pusu na bang Zaqueo, uling ing lagyu na ing buri nang sabian, pure, puru. Ing pusu na ba mapaglunus ya? Ali ya pin e. Ne pu? Mangikil ya pin e. Ing ugnayan na ba, relasyun na ba, karing tau, kanitang kapanahunan na, puru ba, masampat pa, masanting ba? Ali. Dapot manibat inyang akilala ne ing Ginu, mibayu ya pangatau iting malating tau. Ngaku pin pu kekayu, minukyat ya king metung a tanaman a sikomoro, ban kanita akit at akilala ne nung ninu i Jesus. Ing eksena, pepakuldasan ne ning Ginu, at inyang ikit de ring dakal a tau, mibubulungan la, ngara, makipagbisita ya king metung a palpikasala. Pero atne pu king kalagu ing amanung tinunggen, sinabi na, simbitlan nang Jesus, king kapupusan na ning ebanghelyu. Ngana ning Ginu, ing Anak ning Tau dinatang ya, ban panintunan na la at iligtas ding mebating. Ing Anak ning Tau, dinatang ya keti king yatu, e ban kanita panintunan na la retang mayap, ali e. nune panintunan no kanu retang makasalanan. Ing palpikasalang Zaqueo, tau yang mebating. Dapot ing mayap a balita, yapin pu ini. Panintunan no pu ning mapaglunus at malugud a Yapung Ginu ding mababating a tau. Panintunan no ning Dios ding taung malilili. Ing taung mebating buri nang sabian, ala neng pag-asa pa, ali. Ing taung mebating, ing buri na mung sabian nita, mebating ya, alayu mu ketang ustung lugar a kabilian na. Bakit? Uling mikasala ya. I Zaqueo, makaukyat ya king tanaman a sikomoro, uling makaukyat ya, marayu ya king Ginu. Dapot pepakuldasan ne ning Ginung Jesus i Zaqueo, uling marayu ya kaya, kakuldas na, milapit ya king Ginu. Paganaka pu king balang metung kekatamu, potang malilili tamu, potang mikakawani tamu, potang mababating tamu, siguradung panintunan at panintunan na katamu ning Apung Ginu. Ban kanita, beyuan na la ring laman na ning kekatamung pusu. Talakad ka ngan pu. Ing karaniwan lalako na sigla ing bie, gagawan makaba ing oras, makapagal ing obra at marimla ing pamakiabe. Aduan tamu ngeni king Dios ing saupan na katamung lumaban kaniting makasindak a kasalang karing balang kayaduanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Ulitan ye pu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing obispo at pari, kapilan man sana e ra gagampanan ing karelang banal a katungkulan king bilisan at keyalan sigla, anti waring ban milabas mu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing talatuturu, kapilan man sana e la sasawang mumulit karing bage a tuturu ra, uling ing pamiyulit maragul neng dake ning edukasyun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing relihiyoso, a para karela, meging karaniwan na mu ing dapat da, iwaksi ra sa iti, migising la, bayu ya datang ing Ginu, anting metung a mapanako, ban dalawan na la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para kekata ngan, nanu man ing daraptan tamu, parati ta sanang daraptan iti, para at kambe ning Ginung Jesus, parating ating kamalayan king keyang alang likat at malugud a pangaatyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Trina Yason, at i Richard Paul Pierre Zalbano. At para king ligtas a pamaglakbe da ri Mark Philip, Maria Cecil, at Markel Nicole Salamat. At para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia nang William Russell Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at June Pamintuan, Lori Silafro, Ruby Garcia Pamintuan, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, familia nang Mark Yazon, Mario Pasion, at i Jerwin at Mirna Uliege. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Sr., Mylene Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Pamphilo Berganos, Michael Fernando, Lilia Halyare, Estrella Mercado, Sunny de la Cruz, Janelle Reyes, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun na ning Banal a Espiritu king familia nang Annie Razon at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Regina Caballa, Ricardo at Elena Caballa, Alice Franco, Fe Rosalinda Cailao, Estrelita Turla, Alan Fulgencio Albano, Liuliwa Albano, Ener, at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu, ngeni pu aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, pasalamatan da ka uling pakiramdaman mu la ring kekaming kayaduanan. E mi parating aintindian nung makananu mung pagkalub ing kekaming pagnasan, dapot atitiyak ming anting malugud a Ibpa, tatanggapan mi la. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinape bunga ning gabun at pipagla ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagla ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ilapit mu kami king kaligtasan kapamilatan da reting ain a darala mi king kekang dangalan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binie mu kekami, at panuanan me antimo nung makananu meng pepanuanan ing ain nang Abel. Iti ngan pu aduan me king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na i Norma at i Fe Rosalinda. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing kekatamung malugud at mapaglunas a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Aku ing Ginu, kayabe yu ku kapilan man, angga man king kapupusan ning yatu. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, kaniting Eukaristia, pagkalub mu kekami ing tula ning pamakirake king kekang bie. Papanatilian mu ke sana arapan mu at e mu paintulut kapilan man ing mikawani kami keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.